ndebe mu gutanga nibura ishusho twahera kuri Kongo. Ubu Kongo ishusho yayo ku rwego rw'umutekano ikomeje kuba mbi kuko province ya Nord Kivu, province ya Sud Kivu iracyumvikanamo bombori y'intwaro. Turi buze wenda kutangaho cyane detail mu kibazo cya kabiri wavuze. Province ya Ituri nayo hari bombori ira mitwe ya Kodeko ikomeje kwica abahema hariya. Hakaba hari imitwe ya ADF nalo iyo amaze kuzamuka hariya muri Ituri, ikaba iri kwica abantu. Urumva ko ishusho imeze nabi haba muri Chopo za Kisangani, twaba tugiye muri Hotwele na Bazwele naho niko bimeze, yaba na Tanganyika. Tanganyika bu yahungiyemo ingabo nyinshi zatsinzwe i Bukavu, zinanirwa guhagarara Uvira, ziragenda za Kalemi, bari kuzana umutekano muke ukomeye cyane. Alors ngiyo ishusho ya kabiri rero muri Kongo ni M23 ikomeje kwiyempoza, ikaba ubikontrola province ebyiri. Nabyo twabivuga muri cadre sécuritaire nyine iyo shusho, byo turaza kubivugaho birenze cyane. Tukaza kuvuga ira mitwe nyine za ADF za Kodeko bakomeje kubuza umutekano kandi zikomeje kuba active. Ku rwego rwa politique rero Tshisekedi ari kugerageza ibyabi byose ukuntu yakora rétablissement ya autorité de l'État mu gihugu, ariko nta bushobozi afite bitewe nuko igisirikari, ngira ngo mwese mwakurikiye gouverneur Luboya, gouverneur militaire wa Ituri, ko yavuze ati ingabo ntizihembwa, ingabo nta ration zigira, nta bikoresho, uniform ntazo. Ngira ngo iyo video twese twarayikurikiye. Kandi akaba hari ikibazo cya ruswa gikomeye cyane gituma ingabo za FARDC muri cadre yo rétablir autorité de l'État, President Tshisekedi adashobora kuba yazana umutekano mu gihugu. Ku rwego rwa politique rero muri Kongo hari instability ikomeye cyane muri parti au pouvoir ya UDPS, aho haherutse kwicwa n'umunyepolitike ukomeye cyane, yishwe n'abagenzi be mu cyama, kuko hari clan ya Kabuya na clan witwa Deo, bose barwanira kuba secrétaire général, kandi aricyo cyama president abamo. Urumva rero ku rwego rwa politique n'agatogo, ku rwego rwa gisirikari n'agatogo, kubitaho kuluna ziri mu mujyi wa Kinshasa, kubitaho force de progrès kwica abantu hariya, yaba Kolozi, yaba Lubumbashi mu mujyi, yaba Matadi. Zira milice za ntuza za IDPS nyine umaze kwabwira ko IDPS irimo instability ikomeye cyane. Hakaba n'ikibazo gikomeje kuzamuka kivangura ry'amoko rikomeye, haba muri leta, haba mu ma province ayari yose. Ikindi rero twatanga ishusho ni alliance iherutse kuba hagati ya Fayulu na Tshisekedi mu cyo bagiye gucreer ngo kitwa Camp de la Patrie, kigiye gusimbura Union Sacrée. Ira Camp de la Patrie nyango tuzaza kwivugaho kuko ira Camp de la Patrie ni ikintu bakopiye cyabayeho tena ku bwamo butu 96 AFDL yinjira, Tshisekedi ise wa Felix nawe niwe wagiye kwa Mobutu, nk'ukuntu Fayulu yagiye kwa Tshisekedi nawe yari opoza, barahura ngo kugira barwanye Kabila waruje muri AFDL, bakora nabo Camp de la Patrie. Donc Tshisekedi il a copié ibyo se yakoze 96. Tuzabivugaho ntabwo ari, ariko ni muri cadre yo gutanga ishusho nyine ukuntu hari bari gukora les alliances contre nature kandi zidashobora guhagarika ko twavuga AFC M23 ukugiye. Ngiyo ishusho muri make muri Kongo. Naho mu Rwanda nayo nakarekare umutekano ni wose hagati mu gihugu, ariko hari ikibazo kiri ku mipaka y'u Rwanda n'imbibi hanye n'u Burundi, ntabwo bimeze neza. Kuko i Bujumbura hari kuvugwaho movement zikomeye cyane, yaba des organisations locales za société civile zitangaza ko hari indege zimanuka 3 fois par semaine zimanura intwaro. Uburundi rero ntabwo buri mu ntambara, izi ntwaro bari kuzana kuri aeroport biraboneka. Ira aeroport ya Bujumbura hari n'amato ari guca Tanzania, bagapakira amakonteneri yinjiza ibikoresho bya gisirikare byinshi. Burundi ni igihugu kitari mu ntambara, ngo wakwibaza ati sinibiki. Nyuma yaho President Ndayishimiye wenyine avuze ati ngo bashobora kuzaca hariya mu Kirundo. Rero nguko u Rwanda hagati hari umutekano, ariko ku mipaka n'u Burundi ntibimeze neza. Ariko umupaka
yahanye na Congo, ubu ntabwo u Rwanda rukigirana umupaka naho leta ya Kinshasa ikontrola. Kinshasa ubu nta mupaka ifitanye n'u Rwanda muri cadre y'umutekano. Ubu imipaka yose ira 214 km u Rwanda ruhanye umupaka na Congo, ubu ihanye umupaka na leta ya AFC M23 kuva Kabuhanga ukageza Kamanyola, nuvuga ngo uciye Petite Barriere, Grande Barriere, ukajya kuri Ruzizi 1, Ruzizi 2, ayose na ama frontiere ahanye umupaka n'u Rwanda, aho hose ari contrôlé na AFC M23. Yo ni inkuru nayo nshya yuko kwerekana ko u Rwanda nta mupaka rugifitanye na leta ya Kinshasa. Alors ku rwego rw'umutekano rero u Rwanda ubu rufite inganda zikora intwaro za kirimbuzi. Ni twavuga ko ari ikintu gidasanzwe mu karere k'ibiyaga bigari. Uganda yagerageje gukora imodokari zimeze nk'ama tanke za autoblende, ariko u Rwanda rubaye igihugu cya mbere rukoze intwaro zimwe nk'izo Israel ikora, nk'izo Ubufaransa bukora, nk'izo Amerika ikora. Iyo nayo ni ishusho y'akarere mu rwego rw'umutekano, kandi ingabo za RDF zikomeje kurinda ubusugire bw'igihugu n'ibindi bihugu, ziri Mozambique, ziri Centrafrica n'ahandi. Iyo ni kuri ishusho y'u Rwanda ku rwego rw'umutekano, kandi akaba ari icyegeranyo giherutse gusohoka kivuga ko u Rwanda ari cyo gihugu cya mbere muri Afrika kirinzwe ku rwego rwo hejuru, haba mu kirere cyacyo, haba ku butaka, haba no ku mipaka. Cyo ntabwo ari oxygene, ni icyegeranyo cyasohotse cy'aba specialiste mu byerekeranye na defense na sécurité. Ku rwego rwa politike rero, FPR ni parti politique imwe ikomeye cyane mu byama bikomeye ku isi stable, yagize politike, yakoze za reforme nyinshi zagezweho, haba muri secteur ya economie, haba muri finance, haba muri migration, haba mu rwego rwa justice, haba muri sociale no mu nzego z'umutekano. Ngiyo ishusho yo mu karere ku rwego rw'u Rwanda. Tugiye Burundi rero, navuga ko ku rwego rw'umutekano u Burundi bubangamiwe nabwo na groupe bita Red Tabara ikomeje gukanga leta ya CNDD-FDD. Navuga ko ingabo z'u Burundi nazo zikomeje gukorera za operation muri Congo, ziherutse no gufatanya na bamayimayi na FDLR kwica abantu hariya muri ho plateau ya Minembwe. Kandi bakaba bari gukonstituwa umutekano muke hamwe n'abamayimayi hariya muri Uvira. Tukavuga ko hari na presence nyinshi cyane ya FDLR ziri kuboneka i Burundi n'abazalendo, n'abapolitisiye benshi b'abakongomani bari i Burundi. Donc turi kwerekana ishusho y'umutekano. Usibye n'ibyo, hakaba hari FDLR ziri kuva muri Zambia zikazamuka yitwa za Sandoa. Abazi Lubumbashi, Sandoa no mujyi uri mu majyepfo. Kandi hakaba hari kuvuga ko Sandoa hari etat major bikomeye cyane ya FDLR, ariko bose bakaba bari kuzamuka Bujumbura. Iyo ni ishusho turi gutanga ku makuru dufite n'ubushakashatsi. Ku rwego rwa politike rero, ekonomi y'u Burundi iri hasi cyane, amadevize yarabuze, karabira cyangwa ibitoro byarabuze. Ahubwo habayeyo n'amatora ku rwego rwa legislatif. Iyo turi muri cadre politique ku analiza u Burundi. Burundi burutse gukora reforme ya systeme ya ntuza ya administration. Bari bafite ama province nyibagira kuri 10 nangahe, ubayagabanyijemo niba ari nkane nangwa 5. Burasirazuba hari ntuza nani province ya Buhumuza, ariyo iri muri est. Muri ntuza twanabonye ko CNDD yatambutse n'abadepite 16. Iyi Buhumuza niyo abazi Burundi neza ifashe cyari ko province ya Cankuzo, ya Muyinga na Ruyigi. Aho ngaho rero hakaba hari population isa nkaho nayo sinisho ni froid, ntiwamenya niba babana na leta nangwa niba babana na opposition.
ariko CNDD ngo yahabonye abadepite 16. Muri Bujumbura, province ya Bujumbura ibarizwa Burundi muri West, iyi province niyo abazi Burundi niyo bwakera niyo yafashe Bujumbura meri, ifata Bujumbura rural, hariya mu Bubanza na Cibitoki. Alors aha muri Bujumbura harimo nibura nka % 60 za opposition, kuko ni province irimo aba intellectuel batumvikana n'ubutegetsi bwa CNDD-FDD, ariko mu mantuza registre twabonye uyu munsi abonye muri Bujumbura ngo babonyemo abadepite 23 bose n'aba CNDD-FDD. Alors muri province ya Burunga babonyemo abadepite 17, bazi Bujumbura Burundi bwa kera ni haraza Makamba, za Rutana, za Rumonge na za Bururi. Aho ngaho opposition nyinshi cyane, hari nka 70% ya opposition, ariko urumva ko CNDD yabonye abadepite 17. Naho muri province ya Butanyerera babonyemo abadepite 23, ni haraza Ngozi, za Kirundo, hara muri Noro nyine, za Kayanza, niho hari ndiri ya FLN na FDLR, babanyemo abadepite 23. Ngo na Gitega rero ariyo province ya originaire ya president, kandi hakaba arimo opposition nibura ya % nka 60, babonyemo abadepite 21. Atazi Gitega, donc ni Gitega nyine na Muramvya, Mwaro na Karusi. Alors ngiyo ishusho y'u Burundi muri cadre ko dusobanura nyine mu karere, ariko Burundi bukaba buri mu kibazo gikomeye, dushobora no gutanga akaruru kuri genocide ishobora kubayo, kuko meme n'abantu ba CNDD-FDD nabo bari muri navuga ko hari basa nkaho bari divize, kuko ubu haraga kundi katarenza abantu 5 ubu nibo bayobora Burundi. Hari uriya chef d'état major Prime Niyongabo, ubu decision zose kujerekanye n'umutekano ni uzifata, ni umanipula president uko ashaka. Akunyirizwa n'uwitwa Steven bari Ntakirutimana, ni wahoze ari ushinzwe bya renseignement militaire, ubu yarasimbuwe, ariko yasigaye ko ni personne très influente, bakaba bakorana n'abandi ba civile babiri, witwa Pierre Claver niba ndayicariye, ushinzwe ibintu bya commission niba Vérité et Réconciliation, na Reverier Ndikuriyo akaba ari we secrétaire général wa SNL. Abangaba nibo bafata ibyemezo byose, ngo bakaba bashigikiwe na Première Dame Angeline Ndayubaha. Manipulation, donc ubu president asa nkaho yafashwe matekwa, ibitavuze abangaba nta wundi babivugaho. Ubu rero habaye na fissure muri CNDD-FDD, kubera hashobora kuba na za manifestation mu minsi iri kuza. Ngiyo situation y'u Burundi ngubu ukuntu bimeze. Hakaba ari mouvement iherutse kuvuka mu mwaka ushize yitwa Burundi bwa bose. Ubu ngubu iyi niyo mouvement iri guharanira kugira ngo habe impinduka mu Burundi, yaje gufatanya za Frodebu, za Kodebu, FDC Sangira, ihuriyemo abarundi bose kugira ngo barebe ukuntu impinduka zaba. Aka gatsiko kari ku instrumentaliza amoko mu Burundi, kugira ngo mwabonye ko hari n'amapanier bashyiramo ngo amatora y'abahutu, amatora y'abatutsi. Ibi bintu i Burundi birakarishe cyane, bishobora kuzana ikibazo gikomeye cyane. Hari hakwiye kuboneka changement, révolution yatuma u Burundi butongera kubamo genocide nk'izabaye mu myaka yashize. Alors i Buganda nta gikomeye cyane cyabaye enregistré muri iyi minsi, usibye ingabo za UPDF zikomeje gukora operation muri Congo en partenariat na FARDC, barwanya Codeco, ariko FARDC kabari birego bivuga ko ishobora kwikorana na Codeco, anariyo mpamvu batashoboye kwitsinzura. Ariko UPDF ugahangana na ADF ari Beni bariyo. Ku rwego rwa politike Uganda institution zayo ziri stable, ariko kabifite ikibazo naho cya economy kita yoroheye. Muri Sudani
aho hariyo bombori bombori, hari za groupe armée, hari ya Juba ziri kwirirwa zirwana n'andi mamilise bahanganye nabo na leta, institution ni faible, president ari faible, ararwaye, hakaba hari aba general bari gushaka gukora impinduka. Donc Sudani nayo mushobora kumva mu minsi itaha habaye yo tena bombori bombora ni Sudani y'Epfo, kuko iri accord yabaye muri 2018 ntabwo yabaye mise en application, bituma rero amagroupe yasabye babe yemereye ibintu runaka bitashobotse, akaba mpamvu bombori bombori yatangiye. Ikindi twavuga mu karere nsoza kutanga image ni tension uri hagati ya Kenya na Tanzania. Presidente Samia Suluhu aherutse kurega Kenya avuga ko iri kwivanga muri politiki ya Tanzania kugira ngo basutene opposition kugira ngo Samia ave ku butegetsi. Ibombori bombori irahari, imaze kuva muri mu nzandiko, itangiye kujya muri za declaration, ngira ngo muzumva no mu mezi ataha hashobora kuba umutekano muke cyane ku mipaka ya Tanzania na Kenya. Kandi Tanzania ikaba nayo ikomeje kubika tena abanzi bashobora guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Alors Kenya ikaba nayo iri muri instabilité économique ikomeye cyane, bigatuma Tanzania nayo ikoresha abacuruzi n'abanyemari b'abanyakenya kugira ngo bahungisha amakapito yabo muri Tanzania. Donc urumva hari bombori bombori bitwaza ko hari za reforme president Ntuza yakoze mu rwego rwa economy Ruto, n'imisoro myinshi cyane, bagahunga bakakura amafaranga yabo muri Kenya bakajyana muri Tanzania. Noneho Kenya nayo igakoresha opposition ya Tanzania guhungabanya umutekano. Mushobora kumva mu minsi iza bwana minister habaye bombori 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 hagati ya Kenya na Tanzania. Ngiyo muri make nsubije ikibazo wambajije, image ya situation politique na situation sécuritaire iri mu karere. Zambia ntuza nta bya grave biriyo, ngira ngo ibyo ngibyo nibyo twabwira abatwumva uko akarere ubu gahagaze. Urakoze bwana minister.